A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Hnangv naaic ih ndorm mbuo juangc jienv mangc nyei Ging-Sou se aengx borqv jienv jiex daaih wuov norm leiz-baaix, dongh yie duqv taan taux gorngv maaih buo yiemc mangc maiv buatc nyei win-wangv. Daauh yiemc se mbuo duqv mangc jiex daaih, ih ndorm yie oix dorh mbuo mangc taux da'nyeic yiemc. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem baamh gen mbuo maaih ziex nyungc caux ziex yiemc win-wangv oc. Mv baac mbuo mv haih saauv mv nzengc deix yietc zungv win-wangv. Singx Nzung Sou 32 zaang da'3 mingh taux da'5 yiemc, mbuox mbuo gorngv mbuo oix zuqc nyiemc ganh zoux dorngc nyei zuiz. Se gorngv mbuo sienx dorngc, mbuo bieqc hnyouv dorngc, mbuo laaic dorngc liuz mbuo yaac mv fingv. Mbuo yaac mv fingv yiem naaic liuz mbuo yaac mv nyiemc dongh mbuo zoux dorngc nyei dorngx bun Tin-Hungh nor, Tin-Hungh yaac mv maaih haaix nyungc haih guangc mbuo nyei zuiz bun mbuo. Hnangv mbuo zieqv duqv mbuo ganh benx sienx dorngc, hnamv dorngc, corngh dorngc, bieqc hnyouv dorngc liuz aeqv, mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo haaix dauh za'gengh ziepc zuoqv hnyouv nyiemc mbuo zoux dorngc nyei bun Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac oix guangc mbuo nyei zuiz bun mbuo. Guangc liuz ninh yaac mv jangx, ninh sortv guangc nzengc mbopv baeqc nyei hnangv sorng nor. Jiex mingh mbuo yaac aengx buatc taux gorngv, ndo wuov nyei oix zuqc guangc nzengc im fai buoz-doqc nyei hnyouv. Hipv^lu Sou 12 zaang da'1 yiemc, E^fe^so da'4 zaang 31 taux 32 yiemc. Dongh jangx yie dorh mbuo mangc taux wuov deix ndo wuov nyei nyungc zeiv wuov, maaih ziex dauh orqv haic nyei mienh zoux cuotv nyei sic wuov. Se gorngv ninh mbuo hiuv duqv gorngv, o, naaiv yie sienx dorngc, yie bieqc hnyouv dorngc mi'aqv, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh liuz wuov, tov Tin-Hungh dorh ninh mbuo nyei maengc, tov Tin-Hungh zorng-mbenc bun ninh mbuo. Hnangv naaic ninh mbuo dingh njiec liuz ninh mbuo mv zoux cuotv deix ndo wuov sic ndongc naaic hlo, hoic ziex cin ziex waanc ziex ziux nyei mienh ndortv maengc, mv zuqc hnangv naaic zoux. Maaih deix haih benx mbuo ganh. Maaih deix mbuo ganh i hmuangv gu'nyuoz fai, maaih deix mbuo hmuangv doic gu'nyuoz fai, jiu-baang doic fai, zoux daaih bun mbuo ndo wuov maaih dorngx mbuo zipv mv duqv, mbuo mv horpc hnyouv liuz mbuo za'naaic siou jienv, siou jienv lauh daaih ninh za'naaic ndo wuov cui cuotv im nyei hnyouv. Im nyei hnyouv zoux bun mbuo ndo wuov cui mbuo nyei hnyouv, cui mbuo nyei ga'qiex daaih, mbuo zoux nyei naaic dorngc mi'aqv. Nzunc naaic mbuo zungv Tin-Hungh mbuo yaac ndo wuov nyei mv gamh nziex. Ging-Sou nyei waac ndongc wuov jienv bun mbuo mv baac mbuo yaac mv guenx aqv. Mbuo za'naaic ei ga'qiex hnangv. Maaih dauh baav mienh zoux nyei sic ninh mbuo gorngv ndo wuov nyei, Tin-Hungh yiem haaix yie mv buatc. Tin-Hungh dongh haaix dauh yie mv hiuv. Yie ganh nyei maengc yie oix zuqc gunv. Hnangv naaic yie mv gunv aqv. Mv gunv yie oix zuqc dorngc Tin-Hungh ndongc haaix camv, dorngc haaix dauh ndongc haaix camv, yie oix zuqc zoux buangv yie ganh nyei hnyouv, zoux ei yie ganh nyei hnyouv hnangv. Naaiv nyungc mienh hnamv nyei jauv gengh dorngc. Se gorngv mbuo haaix dauh ndo wuov nyei hnamv taux naaiv norm bouc nor, ndo wuov nyei oix zuqc dingh njiec, dingh njiec daaih nyiemc ganh nyei zuiz bun Tin-Hungh. Dingh njiec daaih heuc Tin-Hungh zorqv cuotv mbuo yiem hnyouv, mun hnyouv, buoz-doqc hnyouv nyei jauv, oix zuqc zorqv cuotv nzengc mingh. Hnangv ndo wuov Tin-Hungh daaih donv ndo wuov nyei Kaa^in. Kaa^in qiex jiez ninh nyei youz, Aa^mben. Tin-Hungh mbuox Kaa^in gorngv, Kaa^in aac, zuiz mbaapv jienv gaengh ndaangc aqv. Mbaapv jienv meih nyei gaengh ndaangc aqv. Meih oix zuqc gaanv jienv liuc leiz. Naaiv se meih qiex jiez meih nyei youz, meih buoz-doqc hnyouv yiem meih nyei hnyouv nyei jauv, meih ndo wuov nyei nzorng meih nyei youz, meih gaanv jienv liuc leiz meih nyei zuiz, ndaangc zuiz ndo wuov nyorng bieqc meih nyei ndo wuov gaengh mbaeqv daaih, bieqc meih nyei biauv daaih gunv meih. Mv baac Kaa^in mv muangx, setv mueiz daaih ninh qiex jiez nyei jauv, za'naaic zuqc ninh nyei youz zuqc daix daic weic ndo wuov Kaa^in mv muangx Tin-Hungh donv. Ih hnoi Tin-Hungh nyei waac yaac donv mbuo, se gorngv mbuo haiz maaih buoz-doqc hnyouv, mbuo hnamv dorngc, bieqc hnyouv dorngc, zoux ziex nyungc waaic nyei jauv fai zoux ziex nyungc dorngc nyei jauv taux ih zanc nor, mbuo dingh njiec. Ih zanc mbuo buatc taux coronavirus nyei baengc benx cuotv daaih, gengh lunc haic, gengh lunc gau yiem ziex norm dorngx. Mienh hnamv dorngc, sienx dorngc, la'guaih cuotv wuov naaiv mingh zoux waaic nyei sic. Naaiv ninh mbuo yiem hnyouv yiem nqorngv-famv corngh dorngc, bieqc dorngc hnyouv nyei jauv dorh ninh mbuo zoux jienv aqv. Ih zanc naaic mbuo zungv buatc jienv aqv. Mbuo mv zeiz Ging-Sou donv mbuo ndaangc hnangv, mbuo zungv buatc jienv mienh bieqc hnyouv dorngc sienx dorngc nyei jauv zungv hnangv nor zoux aqv. Jiex mingh mbuo aengx da'faam nyungc se mbuo oix zuqc zanc-zanc yiem nitv fatv Ziouv. Da'yietv mbuo zuqc nyiemc nzengc mbuo zoux dorngc fai hnamv dorngc, sienx dorngc, cai dorngc, laaic dorngc nyei zuiz bun Tin-Hungh. Da'nyeic mbuo heuc Tin-Hungh zorqv cuotv mbuo gu'nyuoz im hnyouv nyei jauv, mbuo buoz-doqc hnyouv nyei jauv, mbuo zoux daaih mv horpc nyei, tov Tin-Hungh ndo wuov zorqv cuotv nzengc mingh. Da'faam daaih aqv, mbuo daaih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Nduqc nyungc hnangv, mienh muoz-doic, nitv fatv Ziouv Tin-Hungh liuz aeqv, Tin-Hungh nyei njang aengv bieqc ziux mbuo. Se gorngv mbuo yietc zei leih Tin-Hungh go, Tin-Hungh nyei njang yietc zei ndo wuov ziux mbuo zoqc liuz aeqv, mbuo bieqc hmuangx, bieqc hmuangx, bieqc hmuangx, bieqc hmuangx wuov bung gauh camv. Hnangv naaic Ging-Sou se daaih gorngv mbuox mbuo yiem Hipv^lu Sou da'10 zaang 22 yiemc, oix zuqc daaih yiem nitv fatv Ziouv. Hnangv naaic mbuo nyei jiu-baang ih ndorm laengz zingh haic Tin-Hungh. Mv gunv mbuo mv haih duqv juangc jienv ndo wuov gapv doic buoqc zaangc Tin-Hungh, mv baac mbuo yaac juangc jienv daux gaux yiem lungh muonz zanc. Leiz-baaix hnoi mbuo yaac jienv yiem buoqc zaangc nyei jauv, mbuo daaih lorz qangx nitv fatv Tin-Hungh, nitv fatv Tin-Hungh, naaiv gengh benx longx haic. Mv nitv fatv Tin-Hungh nyei mienh za'gengh zuqc hmuangx nyei qaqv, hungh heic nyei nzemx bieqc daaih gunv jienv mbuo, weic zuqc Tin-Hungh aeqv, njang zuiz aeqv, beiv taux hmuangx. Mbuo nyei buonc mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Da'yietv mbuo zuqc fioux nqorngv-famv cing-nzengc daaih. Lomaa Sou 12 zaang da'2 yiemc mbuox mbuo gorngv, baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Mbuo oix zuqc tiuv, tov Tin-Hungh tiuv mbuo nyei hnamv nyei jauv, mbuo nyei nqorngv-famv se beiv taux mbuo hoqc hiuv nyei dorngx. Oix zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo, ndo wuov nqamv mbuo nyie, nqamv mbuo fingv daaih taux mbuo hoqc hiuv. Se gorngv mbuo sienx dorngc, hnamv dorngc nyei dorngx, mbuo ganh mbuo mv haih zoux, mv baac mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo. Da'nyeic mbuo zuqc fioux hnyouv cing-nzengc. Yaagorpc Sou da'4 zaang da'8 yiemc, oix zuqc mingh nitv fatv jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc daaih nitv jienv meih mbuo. Zuiz-mienh aah! Oix zuqc nzaaux nzengc buoz. I diuc hnyouv nyei mienh aah! Oix zuqc nzaaux meih mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Hnangv naaic mbuo baamh mienh mv zeiz maaih i diuc hnyouv hnangv, maaih liuz ziex diuc hnyouv. Maaih yietc norm qangx hnamv Tin-Hungh, yietc norm qangx oix zoux nyungc, yietc norm qangx oix zoux nyungc. Mbuo nyei hnyouv naaic yietc norm ziangh hoc, yietc hnoi naaic mbuo bun nqoi daaih hnamv ziex nyungc, buih ziex nyungc, mauv ziex nyungc. Hnangv naaic mbuo baamh mienh nyei hnyouv za'gengh mv dingc yietc deix. Ging-Sou daaih beiv taux hnangv wuov koiv. Koiv nyei wuom naaic, mbuo mingh taux koiv-hlen mangc naaic, koiv nyei wuom mv haih dingc. Zanc-zanc ndo wuov mietv faaux mietv njiec, mietv faaux ndo wuov mietv njiec. Yiem deix koiv nyei domh nziaaux buonc, se gorngv nziaaux hlo buonc, koiv nyei wuom ninh daaih mietv faaux laangc ndo wuov hlang. Gorngv ndo wuov domh nziaaux sienc deix, ninh se mietv mv nangc ndongc haaix hlang. Mbuo nyei hnyouv yiem seix zaangc yaac fih hnangv gauh mv fungc. Benx cuotv daaih nyei sic, sic yietc zei hlo, yietc zei mietv mbuo camv. Se gorngv ndo wuov sic ninh mv nangc ndongc haaix hlo, se mv mietv mbuo ndongc haaix camv. Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo gorngv, oix zuqc bun Tin-Hungh nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv, nzaaux mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Singx Nzung Sou 51 zaang da'10 yiemc mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh aah! Tov yiem yie gu'nyuoz zeix cing-nzengc nyei hnyouv, yaac bun yie maaih ziepc zuoqv nyei siang-hnyouv. Naaiv benx ndo wuov Ndaawitv Hungh nyei daux gaux, yaac horpc zuqc benx mbuo nyei daux gaux waac. Ndaawitv Hungh se gorngv yietc dauh ndo wuov duqv seix taux zuiz nyei mueix, ninh gengh benx yietc dauh duqv seix jiex ndo wuov zoux zuiz nyei mueix. Ninh zoux dorngc Tin-Hungh, liuz aeqv, zuiz ndongc haaix hoic ninh, ndongc haaix kouv, setv mueiz daaih aeqv, ninh hnangv haaix nor juix ninh nyei zuiz bun Tin-Hungh, ninh hnangv haaix nor tov Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz, ninh hnangv haaix nor tov Tin-Hungh fioux ninh hnyouv cing-nzengc. Ndaawitv Hungh nyei daux gaux waac, Ndaawitv Hungh nyei tov yaac horpc zuqc benx mbuo dauh dauh mienh nyei tov. Jiex mingh mbuo aengx borqv jienv mangc taux fioux hnyouv cing-nzengc. Ndo wuov Lugaa Sou da'6 zaang 45 yiemc mbuox mbuo gorngv, kuv mienh nyei hnyouv siou longx nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih nyei yaac longx. Waaic nyei mienh nyei hnyouv siou waaic nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih nyei yaac waaic. Hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih baengx ziouc gorngv cuotv wuov nyungc. Mbuo buatc mienh ninh mbuo qiex jiez gorngv cuotv waaic nyei, orqv nyei, cunv nyei, doqc nyei, seix nyei, ciouv nyei waac naaic, weic haaix diuc? Weic zuqc gu'nyuoz hnyouv waaic mi'aqv. Gu'nyuoz ninh nyei hnyouv maaih dorngx ndo wuov mv buangv hnyouv, zoux bun ninh mun hnyouv, zoux bun ninh ndo wuov mbuoqc mv duqv fai zipv mv duqv nyei jauv, cingx daaih zoux bun ninh ga'qiex mbeux cuotv yiem ga'nyiec. Hnangv naaic mbuo oix zuqc mbuox Tin-Hungh tengx mbuo zieqv mbuo ganh, tengx mbuo zaah mbuo nyei ga'qiex, tengx mbuo zaah mbuo nyei hnyouv. Mbuo gorngv nyei, mbuo hnamv nyei, maaih ziex nyungc mv zuqc, maaih ziex nyungc mv horpc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo fingv, tov Tin-Hungh tengx bun mbuo haih nzaaux nzengc mbuo loz-hnyouv waaic nyei, orqv nyei, cunv nyei, doqc nyei, im nyei hnyouv wuov, Tov Tin-Hungh tengx mbuo goiv naaic daaih liuz wuov, mbuo nyei nzuih baengx mbuo gorngv nyei ninh ziouc cuotv daaih maaih lamh longc, caux mbuo buoz zaux zoux nyei ninh ziouc maaih lamh longc. Jiex mingh mbuo oix zuqc hnamv taux ndo wuov fingv yiem hnamv nyei jauv, fingv ndo wuov corngh fingv ndo wuov hnamv nyei jauv. Cong-Mengh Sou 15 zaang 11 yiemc caux 13 yiemc yaac hnangv nor mbuox mbuo, yiemh gen caux zuqc mietc nyei mienh yiem nyei dorngx, Ziouv nyei m'zing mangc duqv buatc nyei. Hnangv naaic mbuo baamh mienh mbuo yiem nyei mbuo zoux nyei naaic nyungc-nyungc Tin-Hungh buatc nzengc. Ndo wuov nyei, mv dungx laaic gorngv ndo wuov mbuo zoux nyei jauv mbuo haih bingx duqv Tin-Hungh mbueiz. Yietc nyungc yietc aax yietc diemv yaac bingx Tin-Hungh mv mbueiz. Baamh mienh nyei hnyouv ninh gauh mangc duqv buatc ndongc haaix camv ni. Ndo wuov mbuo zoux nyei sic Tin-Hungh zungv buatc nzengc, hiuv duqv nzengc aqv. Hnangv naaic mbuo yiem hnyouv gu'nyuoz Tin-Hungh gauh buatc, Tin-Hungh gauh hiuv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv maaih deix naaic mbuo yiem hnyouv, yiem hnyouv hnamv taux hnangv mbuo zungv gorngv cuotv Tin-Hungh zungv hiuv mi'aqv. 13 yiemc, hnyouv njien-youh, hmien ziouc njang, mv baac hnyouv nzauh kouv, ba'nziu haih mbaaix. Maaih ziex dauh mienh daic weic hnyouv kouv, weic ndoqc hnyouv, weic nzauh, nzauh nyei jauv dorh mbuo mingh ndo wuov nyei hnamv gauh camv, buih gauh camv, buih gauh dorngc, zoux gauh dorngc liuz aqv. Daan nzauh nyei jauv hnangv zoux bun ndo wuov nyei mba'nziu dingh mv zoux gong, fai ndo wuov nyei jaan mbaaix yiem gu'nguaaic mbuo nyei nqorngv-famv, ziemx nqorngv-famv waaic, ziemx nqorngv-famv daic. Naaic daan nzauh nyei mienh naaic hnangv zungv zoux bun ganh nyei hnyangx-jeiv gox. Haaix dauh maaih nzauh camv nyei mienh naaic ninh gox siepv. Mv daan gox siepv hnangv, ninh ndo wuov nyei yie buangh zuqc baengc yaac buangh duqv hniev, buangh zuqc daaih yaac gauh longc ziangh hoc lauh haih zorc duqv longx. Hnangv naaic mbuo cingx daaih jienv haic, jienv haic mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh ndo wuov nyei mbenc mbuo nyei hnyouv. Mv zeiz ndorm muonz ndo wuov nyei zanc jienv waaic nyei jauv fai ndorm muonz ndo wuov nyei hnamv waaic nyei jauv fai sienx dorngc nyei jauv benx waaic nyei ga'qiex cui mbuo. Cong-Mengh Sou 16 zaang da'hmz yiemc, da'faanh hnyouv maux nyei mienh Ziouv youx haic. Oix zuqc hiuv dingc ninh zungv biaux maiv ndutv, oix zuqc dingc zuiz. Yietc nyungc Tin-Hungh oix se oix mbuo maaih suonc hnyouv. Haaix dauh maaih suonc hnyouv, Tin-Hungh yiem fatv wuov dauh. Zoux hnyouv maux nyei mienh, hnyouv ngaengc nyei mienh, Tin-Hungh gengh maiv oix. Naaiv benx yietc joux waac dongh wuov yiem Ging-Sou gorngv taux Ziouv youx haic. Yietc norm dorngx mbuo buatc taux gorngv Ziouv youx haic se benx zoux maux nyei mienh, hnyouv ngaengc nyei mienh. Da'nyeic norm dorngx mbuo aengx buatc taux gorngv Ziouv youx fai Ziouv nzorng se mbuo ndo wuov leih auv leih nqox, leih cai leih doix nyei jauv. Naaiv yietc nyungc dongh wuov Tin-Hungh nzorng. Gorngv taux youx nyei jauv aeqv, benx mbuo hnyouv ngaengc nyei mienh. Hnangv naaic mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou maaih ziex norm dorngx dongh wuov Tin-Hungh za'gengh maiv oix haic nyei wuov, mbuo buatc ndo wuov nyei yietc nyungc se yiem hnyouv maux fai zoux maux fai ceng-hlo nyei hnyouv. Da'faam fioux buoz cing-nzengc. Jang mbuo gorngv fioux nqorngv-famv, fioux ndo wuov nyei hnyouv, liuz da'faam mbuo mangc taux oix zuqc fioux buoz cing-nzengc. Yaagorpc Sou da'feix zaang da'betv yiemc mbuox mbuo gorngv, oix zuqc mingh nitv fatv Ziouv, oix zuqc mingh nitv fatv jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc daaih nitv jienv meih mbuo. Zuiz-mienh aah! Oix zuqc nzaaux nzengc buoz. Mbuo nyei buoz naaiv maiv haih ndo wuov nyei, maiv haih nzaaux, nzaaux mv nzengc. Se gorngv mbuo nyei hnyouv ndo wuov mv cing-nzengc, buoz haih nzaaux duqv nzengc naaic, oix zuqc jiez gorn nzaaux nqorngv-famv, nzaaux hnyouv. Nqorngv-famv haaix dauh haih bieqc mingh nzaaux duqv? Mv maaih haaix dauh ndie-sai haih bieqc mingh nzaaux duqv. Mbuo la'guaih zorqv ndo wuov wuom mingh dapv bieqc nqorngv-famv, ziouc zoux waaic nqorngv-famv. La'guaih dorh ndie, mbuo hnangv mbuo nzaaux buoz nyei ndie, nzaaux ga'naaiv nzengc nyei ndie, mingh bieqc nqorngv-famv aqv, doqc daic nqorngv-famv, zoux waaic nqorngv-famv. Hnyouv yaac fih hnangv nyei, mbuo la'guaih dorh baamh gen nyei haaix nyungc ndie, haaix nyungc longx haic nyei jauv bieqc mingh nzaaux mv duqv. Dongh Tin-Hungh mbenc daaih nyei yiem nqorngv-famv nyei ga'naaiv wuov, yiem naaic hnangv, ganh nyungc daaih lorpc zorpc mv duqv. Yiem hnyouv yaac fih hnangv nyei, dongh Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo nyei nziaamv wuov, ninh yiem naaic duqv hnangv, ganh nyungc bieqc mingh naaic ninh mv duqv haih zoux hoic mbuo. Hnangv naaic, ndaangc mbuo haih nzaaux mbuo nyei buoz cing-nzengc, buoz se beiv taux mbuo zoux nyei sic, mbuo hnamv mienh, tengx mienh, mborqv mienh, nimc mienh, zoux waaic nyei jauv. Jangx mbuo mangc wuov deix wuov, buo biei dauh janx ndo wuov dorh ninh mbuo hnamv dorngc nyei jauv, dorh ninh mbuo buoz mingh daix mienh ndongc wuov camv wuov, naaic benx buoz zoux nyei jauv. Mv baac ndaangc haih nzaaux duqv buoz cing-nzengc, oix zuqc da'gaang mingh bun Tin-Hungh fingv mbuo hoqc hiuv dorngc nyei jauv, bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv hnamv dorngc corng dorngc nyei jauv. Liuz wuov nzunc aengx bangc Tin-Hungh aengx tengx mbuo, donv mbuo zoux mbuo nyei buoz cing-nzengc daaih, bun cing gorngv mbuo mv zoux jienv waaic nyei jauv mingh. Mbuo nyei buoz zinh ndaangc nanv diuv, nanv la'mbie, mbuo dorh daaih ndo wuov nyei hopv hoic mbuo ganh, mbuo ndo wuov nanv in mbiaatc buov hoic mbuo ganh, mbuo nanv in ndongh fai nanv ndo wuov nyei กล้อง, in dang กล้อง fai ndo wuov mbuo dorh daaih buov wuov yongh in wuov, mbuo dorh mingh nanv ziex nyungc haih hoic mbuo nyei maengc. Mbuo bun Tin-Hungh tiuv liuz mbuo nor, mbuo ziouc maiv nanv aqv. Mv deix naaic mbuo guangc, yie buatc yie hungh zeiv yietc dauh, zinh ndaangc ninh buov in mbiaatc henv gau, ndo wuov faix nyei buov in mbiaatc hlo, ninh yaac mv kangv guangc, zoux gau ninh nyei mba'nziu waaic. Mba'nziu waaic liuz, ndie-sai mingh paaix ninh nyei mba'nziu daaih gorngv, meih laaix buov in mbiaatc, meih nyei mba'nziu jaan mau nzengc ziex diuh. Meih ndo wuov oix zuqc paaix zorc ndo wuov mba'nziu, gengh paaix yiem ziangh hoc njiec taux ndiev la'kuotv morqv, paaix zorc liuz ninh mba'nziu. Ninh nzang daaih, ninh fingv daaih liuz, ninh zieqv duqv gorngv naaiv laaix ninh cei in mbiaatc, laaix ninh nyei buoz mingh ndo wuov nanv in ndongh daaih buov in mbiaatc hoic ninh ndongc naaic kouv. Ninh zorqv ga'qiex daaih piqv ninh nyei in ndongh zoux i maengx faeqv guangc mingh. Ninh nzaaux ninh nyei buoz cing-nzengc aqv. Tin-Hungh tengx qaqv ninh, zorqv ninh nyei buoz nzaaux cing-nzengc yiem in ndongh nyei jauv. Hnangv naaic mbuo baamh mienh maiv haih zoux mv duqv lorqc. Maaih ziex nyungc mbuo zoux guenx, mbuo nitv zuqc daaih lauh ndaauv naaic, oix guangc liemh zeih guangc naaic maiv haih guangc mv duqv. Mv baac Tin-Hungh haih bun yietc nyungc domh qaqv mbuo, mbuo haih zoux duqv, mbuo haih guangc duqv dongh wuov hoic mbuo mv tengx mbuo nyei jauv. Mbuo nyei daux gaux waac hnangv naaic nor, mbuo nyei ndo wuov jangx wuov deix se Ging-Sou njaaux mbuo, fingv mbuo, nqamv mbuo, donv mbuo, liuz yie aengx dorh mbuo daaih mangc taux mbuo nyei daux gaux waac oc. Ndo wuov nyei, mbuo haih hingh duqv jiex, haih bangc Tin-Hungh nyei qaqv, haih tengx duqv mbuo nor, mbuo gengh oix zuqc yiem nitv fatv Ziouv. Nitv fatv Ziouv se yietc nyungc se yiem mbuo daux gaux, maaih doqc Ging-Sou, maaih camv nyungc nyei, mv baac daux gaux nyei jauv maaih ziex yiemc Ging-Sou, ziex kang Ging-Sou. Mv baac yie dorh mbuo daaih mangc taux Singx Nzung Sou 51 zaang da'yietv mingh taux da'luoqc liuz, dangh mbuo aengx mangc borqv jienv mingh. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh aah! Tov meih korv-lienh yie, ziux meih ziepc zuoqv nyei hnyouv hnamv, ziux meih ndongc naaic korv-lienh mienh. Tov sortv guangc yie zoux dorngc nyei zuiz. Naaiv benx mbuo nyei daux gaux waac, tov Tin-Hungh sortv guangc zoux dorngc nyei zuiz. Jiex mingh da'nyeic yiemc, tov meih nzaaux nzengc yie nyei zuiz-nipc. Mbuo mouz dauh mienh maaih zuiz, mbuo tov Tin-Hungh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz-nipc. Zien-zien ndorm muonz mbuo zoux nyei naaic zungv maaih ziex nyungc zuiz, dongh wuov ziqc zuiz Tin-Hungh wuov. Hnangv naaic mbuo cingx daaih oix zuqc jienv yiem daux gaux waac. Tov saax nzengc zuiz bun yie cing-nzengc daaih. Da'faam yiemc, yie zieqv duqv yie zoux dorngc nyei sic yaac zanc-zanc jangx zuqc yie nyei zuiz. Yie baamz zuiz dorngc meih, kungx dorngc meih hnangv, yaac ziux meih buatc yie zoux orqv sic. Weic naaiv meih dingc yie nyei zuiz se baengh fim nyei. Meih dunx yie nyei sic yaac dunx duqv horpc. Da'hmz yiemc, yie cuotv seix daaih benx zuiz-mienh, yiem maa nyei ga'sie wuov zanc zungv maaih jienv zuiz. Meih oix nyei se mienh hnyouv zingx. Weic naaiv tov meih njaaux yie, bun yie maaih cong-mengh yiem hnyouv ndo nyei dorngx. Mv deix Ging-Sou njaaux taux mbuo daux gaux nyei waac naaiv gengh longx gau, maaih eix leiz gau. Mbuo aengx borqv mangc jienv mingh. Daaih yiem ndo wuov Singx Nzung Sou 51 zaang, njang wuov mbuo doqc da'yietv mingh taux da'luoqc, zanc mbuo mangc da'cietv mingh taux da'ziepc. Tov longc huv-sopc miev saax yie, yie ziouc cing-nzengc daaih. Tov nzaaux yie, yie ziouc gauh baeqc jiex sorng. Tov bun yie aengx muangx duqv haiz njien-youh a'hneiv nyei qiex. Ih zanc nziex maaih camv nyungc qiex benx cuotv daaih zoux bun mbuo nzauh, zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo mv maaih baengh orn, mv baac tov Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv haiz a'hneiv njien-youh nyei qiex yiem mbuo nyei hnyouv. Mienh muoz-doic sienx nyei fai? Ih zanc lungh ndiev mienh lunc gamh nziex ziex nyungc ziex nyungc, huaang huaang zaangh zaangh, tiux deic douz mingh houv mienv houv ziex nyungc ziex nyungc nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, leiz-baaix hnoi mbuo gapv jienv mbaix buoz ceng Tin-Hungh, haa^le^lu^yaa, wuov mbuo njien-youh a'hneiv orn-lorqc nyei. Naaiv weic zuqc maaih Tin-Hungh nyei siang nyei, nernh nyei, nangh nyei qaqv yiem jienv mbuo nyei hnyouv bun mbuo haih zoux duqv. Maiv gunv meih mbuo, maiv gunv meih bun yie zuqc kouv, tov bun yie aengx maaih orn-lorqc. Tov meih buang jienv hmien, maiv dungx mangc yie nyei zuiz, yaac tov sortv guangc yie zoux nyei yietc zungv zuiz-nipc. Tin-Hungh aah! Tov yiem yie gu'nyuoz zeix cing-nzengc nyei hnyouv, yaac bun yie maaih ziepc zuoqv nyei siang-hnyouv. Naaiv benx longx haic nyei daux gaux waac, dongh wuov Ndaawitv Hungh Diex duqv hnangv nor daux gaux tov Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc dau ninh daux gaux waac. Tin-Hungh zorc ninh nyei hnyouv, nzaaux ninh, dongh wuov ninh zoux dorngc, ninh maaih orqv hnyouv, ninh zoux mv benx nyei, mv ziepc zuoqv, mv cing-nzengc nyei wuov, Tin-Hungh sortv nzengc ninh. Liuz aeqv, Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh liouc nyei bu-nziaamv yaac fih hnangv nyei sortv mbuo, nzaaux mbuo nyei zuiz. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih qangx mbuo yaac haih dorngc nyei. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc ging hnyouv taux haaix zanc mbuo zoux dorngc, mbuo oix zuqc siepv-siepv nyei tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Setv mueiz nyei waac bun mbuo mangc se yiem Lomaa 12 zaang da'yietv taux da'nyeic yiemc, mbuo duqv jiez gorn mangc deix mi'aqv. Mv baac yie aengx oix dorh mbuo ndau wuov mangc nzunc yiem naaiv setv mueiz nyei waac. Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh, hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux, mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv. Mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh. Maaih ziex dauh Tin-Hungh oix goiv mbuo nyei hnyouv, oix njienc mbuo nyei eix, mv baac mbuo mv bun ninh. Mbuo mv kangv bun mbuo nyei hnyouv Tin-Hungh. Mbuo oix wuov nanv jienv, mbuo oix nzaeng jienv, mbuo oix caangv jienv, mbuo ganh zoux, mbuo ganh liuc leiz. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, bun Tin-Hungh koi nqoi daaih, juiv nzengc bun ninh, bun Tin-Hungh zipv mingh, bun Tin-Hungh ei ninh nyei eix liuc leiz mbuo nyei maengc, mbuo ziouc haih duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Naaiv benx mbuo ndau wuov dauh dauh qiemx zuqc zoux. Yie ganh yaac qiemx zuqc zoux. Ging-Sou nyei waac cingx daaih maaih longx haic nyei waac donv mbuo. Setv mueiz daaih, dorh mbuo ndau wuov nyei setv nyei zanc norm hoc-dauh se bun mbuo oix zuqc zorc mbuo hnamv caux bieqc hnyouv dorngc nyei jauv horpc daaih. Mbuo ganh mbuo mv haih zoux. M'nqorngv-famv naaiv mbuo mv haih bieqc mingh tiuv haaix nyungc, mv baac Singx Lingh haih bieqc mingh tiuv. Singx Lingh haih zorc taux mbuo hoqc hiuv nyei dorngx. Setv mueiz nyei fangx bun mbuo jangx taux se zorc mbuo hnamv nyei dorngx caux ndau wuov tov Tin-Hungh fioux mbuo nyei hnyouv cing-nzengc. Lomaa Sou 12 zaang da'nyeic yiemc, I^saa^yaa da'luoqc zaang da'hmz yiemc, Singx Nzung Sou 51 zaang da'10 yiemc. Tov bun mv deix Ging-Sou bieqc mbuo nyei hnyouv, bieqc mbuo nyei m'nqorngv-famv, fingx mbuo taux mbuo hnamv dorngc, mbuo sienx dorngc, bieqc hnyouv dorngc nyei, maaih longx nyei, siang nyei, nyiemz nyei maengc, bun Tin-Hungh haih longc mbuo benx njang nyei dang yiem ih zanc mv norm ziangh hoc, ndau wuov ziux hmuangx nyei baamh gen, benx ndau wuov hnyouv qaqv caengx dongh wuov maiv lamh hnamv nyei mienh fai gamh nziex nyei mienh, dongh bieqc dorngc hnyouv nyei mienh, bun ninh mbuo haih buatc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv nyei, wuonv yiem Ziouv Yesu, wuonv yiem la'bieiv gorn-ndoqv. Mv maaih haaix nyungc haih ndanc duqv mbuo dongz. Mv maaih haaix nyungc wuon-baengc haih ndanc duqv mbuo dongz. Mv maaih haaix nyungc seix zaangc nyei jauv benx cuotv haih ndanc duqv mbuo nyei sienx fim dongz fai ndanc waaic ndanc ndortv mbuo nyei sienx fim. Mv baac jaa ceix mbuo nyei sienx fim wuonv faaux, nernh faaux, yaac aengx nangh faaux weic Ziouv Yesu. Naaiv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv juangc jienv mangc meih nyei waac, corngh taux meih nyei waac, kungx Ziouv nyei waac nangh, kungx Ziouv nyei waac nernh, kungx Ziouv nyei waac maaih qaqv, gauh laic jiex i maengx nzuqc laic, haih baqv duqv taux yie mbuo nyei mbong-fim mbong-daaux, baqv taux yie mbuo nyei mba'nziu, yaac benx longx haic nyei qaqv, longx haic nyei ndie, nzaaux yie mbuo nyei hnyouv, nzaaux yie mbuo nyei m'nqorngv-famv. Ziouv aac, Ziouv, maaih ziex nyungc yie mbuo hoqc hiuv nyei jauv dorngc mingh, hnangv yie mbuo maaih qangx zipv waaic nyei bingv bieqc yie mbuo m'nqorngv-famv, bieqc yie mbuo hnyouv, zoux bun yie mbuo hnyouv lunc, zoux bun yie mbuo sienx dorngc. Ziex norm dorngx dongh yie mbuo zoux daaih mv zuqc mv horpc wuov, Ziouv aac, ih ndorm tov Ziouv ganh nyei doz zorc yie mbuo, fingx yie mbuo, nzaaux yie mbuo nyei hnyouv, nzaaux yie mbuo nyei m'nqorngv-famv cing-nzengc daaih liuz, bun yie mbuo nzuih gorngv nyei, ba'zaux zoux nyei ziouc maaih lamh longc, haih tengx duqv yie mbuo ganh nyei sienx fim, yaac haih ceix duqv yie mbuo hmuangv doic nyei sienx fim, yaac haih juangc jienv dengv jiu-baang nyei gong, juangc jienv dengv Ziouv nyei gong, yaac gauh camv jiex se bun mienh buatc taux yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh buangh zuqc la'nyauv nyei sic, buangh zuqc aqc nyei qangx. Yie mbuo dorh yie mbuo nyei sienx fim yiem haaix? Yie mbuo dorh yie mbuo nyei sienx fim yiem ganh nyungc fai yiem Ziouv Tin-Hungh? Hnangv naaic Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh nyei doz beu goux jienv jiu-baang mienh muoz doic, dongh duqv muangx mv deix waac nyei mienh duqv zipv orn hnyouv, dongh duqv haiz Ziouv nyei doz nyei mienh duqv zipv orn hnyouv, weic zuqc hnyouv qaqv se longc jienv haic. Longc jienv haic nyei hnyouv qaqv se yiem Ziouv daaih hnangv, mv zeiz yiem ganh nyungc za'eix daaih aqv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh nyei orn-lorqc baengh orn nzie jienv mienh muoz-doic yietc zungv yiem mv norm aqc haic nyei qangx, bun yie mbuo haih jiex duqv mingh, liuz bun yie mbuo mangc nzuonx nqaang gorngv, naaiv Ziouv nyei qaqv beu yie mbuo, naaiv Ziouv nyei lingc dorh yie mbuo cingx daaih jiex duqv mv norm qangx. Yie mbuo mv ndortv hnyouv, yie mbuo kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo bungx hnyouv meih Ziouv Tin-Hungh, ceng meih, taaih meih, dor-ziec meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv oc, mienh muoz-doic. Jangx taux mbuo mienh loz-hnoi doh naaic, gengh maiv hiuv maaih dauh Njoux Ziouv, mbuo mingh dorngc jauv, mingh baaix ganh dauh, dorh daaih zoux mbuo nyei Ziouv, hnamv jienv haih njoux duqv mbuo. Fiou taux haaix zanc maiv duqv baengh orn, yie oix mbuox yietc zuangx mienh muoz, maaih nduqc dauh Ziouv haih njoux duqv mbuo. Haaix dauh daaih sienx kaux ninh, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi bun mbuo lomh nzoih goiv hnyouv, yienx jiex siang-maengc yiem Ziouv Yesu, cingx duqv baengh orn, dunh yunh yietc liuz nyei maengc, ziangh jienv yiem Ziouv Yesu, gengh duqv yietc liuz orn-lorqc. Mbuo sienx nyei mienh oix zuqc hnamv longx, dongh jiex daaih mbuo za'gengh kouv, weic zuqc nyieqc nyei maiv haih heuc mbuo, kungx maaih nduqc dauh Njoux Ziouv, dongh haih njoux mbuo lingh wuonh. Ih hnoi bun mbuo lomh nzoih goiv hnyouv, yienx jiex siang-maengc yiem Ziouv Yesu, cingx duqv baengh orn, dunh yunh yietc liuz nyei maengc, ziangh jienv yiem Ziouv Yesu, gengh duqv yietc liuz orn-lorqc. Mbuo sienx nyei mienh oix zuqc hnamv longx, dongh jiex daaih mbuo za'gengh kouv, weic zuqc nyieqc nyei maiv haih heuc mbuo, kungx maaih nduqc dauh Njoux Ziouv, dongh haih njoux mbuo lingh wuonh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.